te souviens? Te souviens-tu? La première fois que tu as pris l'avion, la première fois que tu es venu ici, la première fois que tu as été en colère, la première fois que tu as eu froid, la première fois que tu as quitté ton pays, la première fois que tu as enterré quelqu'un, la première fois que tu as prié, la première fois que tu t'es électrocuté, la première fois que tu as bu un malibu, la première fois que tu as vomi un malibu, la première fois que tu t'es plus souvenu, la première fois que tu as oublié, la première fois que tu as perdu quelqu'un, la première fois que tu t'es perdu, tu te souviens, te souviens-tu? La première fois que tu as vu la neige, la première fois que tu as eu peur, la première fois que tu as embrassé quelqu'un, la première fois que tu as pleuré quelqu'un, la première fois que tu as aimé quelqu'un, tu te souviens? Te souviens-tu le premier jean, la première pelle, la première claque, la première cigarette, la première aurore, le premier mensonge, le premier silence? Tu te souviens? Te souviens-tu la première fois que tu as eu 20 ans, la première fois que tu en as eu 30, la première fois que tu en as eu 80? Le temps écrit l'histoire, l'histoire écrit le temps. La première fois promet la deuxième, ou alors elle se superpose. Tu te souviens la première fois que c'était la deuxième fois que tu as aimé quelqu'un? Tu te souviens de la dernière fois que tu as embrassé quelqu'un pour la première fois? Tu te souviens? Te souviens-tu la première fois que tu as eu 20 ans? La première fois que tu en as eu 30? La première fois que tu en as eu 80? Oui. En fait, tu peux aussi te souvenir de l'amour.